So I have briefly talked about the Abaddha Simā, and usually it is not so important because usually wherever you go in the world there will usually be a Baddha Simā available, and usually people prefer to have a Baddha Simā because when you have a Baddha Simā there is no sense of conflict between different Simās. If, for example, you are in a village and somebody has already created another Simā within the village, it creates problems because then you can very easily have overlapping Simās, and that can invalidate the Sangha Kamma. So to avoid any conflict of Simās, often Baddha Simā is more secure because then you know it has been laid down for this particular place. And a Baddha Simā then is very, very simple idea. The idea is just that you have a set of boundary markers, you decide on a set of boundary markers, and once the boundary markers have been decided on, usually there should be fairly sturdy things like a tree or like a mountain. A mountain is pretty sturdy, or a large rock or something like that, or a river or something. I can actually read out to you what the Vinaya says are the usual markers are a hill, a rock, a forest grove, a tree, a path, an anthill, even an anthill, a river or a lake. These are the kind of boundaries mentioned in the Pali Vinaya. And then once they have been announced, then you have a Sangha Kamma which actually creates that boundary, and that becomes the Baddha Simā once the Sangha Kamma has been performed. ประเภทของสีมาอีกประเภทหนึ่งที่ท่านอยากจะกล่าวถึงเนื่องจากว่าเวลาที่เราใช้พัทธสีมาเนี่ยมันอาจจะมีปัญหาเรื่องการซ้อนทับของพื้นที่เพราะฉะนั้นท่านบอกว่าอีกแนวคิดหนึ่งซึ่งมีความเรียบง่ายมากกว่าก็คือการทำอภัทธสีมาโดยที่มันจะลดความขัดแย้งในเรื่องของขอบเขตของสีมาแล้วอภัทธสีมาเนี่ยสามารถใช้สิ่งที่เป็นสิ่งที่เป็นหมายของธรรมชาติเช่นก้อนหินต้นไม้ภูเขาป่าไม้หรือแม้กระทั่งแม่น้ำหรือทะเลสาบเนี่ยเป็นขอบเขตได้ Yes, it's kind of a very simple idea, but what you have to remember that if you want to create a Baddha Simā, you have to make absolutely sure that there is no existing Simā in that area. Because if you create a Baddha Simā where there already is an existing Simā, so that the boundaries overlap, then that is actually invalid according to even the canon, not the commentary, this is actually canonical. So invalid according to the canon if you do that. ข้อควรระวังของการเลือกใช้อภัทธสีมาก็คือว่าเราจะต้องแน่ใจว่าพัทธสีมาก็คือว่าเราจะต้องแน่ใจว่าเราไม่มีสีมาที่มีอยู่ก่อนหน้านั้นไม่ซ้อนทับเข้าไปซ้อนทับตรงนั้น the reason why it cannot be overlapped the reason why is because it creates conflict about who is whether someone which Simā you belong to. It creates a difficulty in deciding about this idea of everyone has to be present when you do Sangha Kamma. If you belong to two different Simās, and let's say that there's Sangha Kamma happening in both at the same time, and you are in that area which overlaps, where are you supposed to be? You can't be both at the same time. So it creates problems in terms of performing the Sangha Kamma and everyone being present. That's why it cannot overlap. เหตุผลที่ไม่สามารถที่จะซ้อนทับกันได้ก็คือว่าเวลาที่ทำสังฆกรรมเนี่ยจะมีสองกลุ่มเข้ามาแล้วเราไม่รู้ว่าเราจะไปอยู่ในสีมาอันไหน So in our temple, our Simā we put only the 4 markers of the 4 main directions. Okay. But some people ask why only 4 markers? So it should be 8 markers. Should be 8 markers. Yeah. So that is why I want to make clear that. We can put only 4 markers. At 4 markers, no problem according to canon. There's no minimum. I think minimum is 3. Yes. Only 2. 2 is on a straight line, so that's not enough. So you have to at least 3. 3 is absolute minimum. But as long as you have more than 3, it should be fine. There's no maximum either. You can have as many as you want. Because our Samaneri said that one time he came and asked why you have only 4 markers. So it makes my Samaneri confused. สำหรับของกรณีของท่านหรือก็คือว่าที่ท่านทำสีมาเนี่ยก็จะมีหมายไว้อยู่แค่4แห่งแล้วก็ท่านถามว่าคนก็มาถามว่าทำมีแค่4เองเหรอหรือว่าต้องทำถึง8จริงๆแล้วเนี่ยที่ระบุไว้ในไตรปิฎกเนี่ยจะเป็นต่ำสุด3ของไทยเห็นหลวงพี่บอกว่า9
the important point is just that you have a clear boundary. That is the actual boundary. Yeah, the one in the middle is kind of extra. It doesn't really matter for the Sangha Kamma. You can't when you do the Sangha Kamma to create the Simā, you don't mention the one in the middle because the one in the middle doesn't make for a proper boundary here. You don't only mention the one outside, and then the one in the middle is like an extra addition afterwards. Nothing to do with the Sangha Kamma. Otherwise, you confuse the Sangha Kamma. It's not clear what the boundary is. How about 3, the minimum 3? Minimum 3. If in case of a bhikkhuni sangha, when we establish Simā, we need both bhikkhu and bhikkhuni, and what are the requirements of the vasa of those who gonna do that establishment? Okay. There's no requirement. You only need 4 bhikkhus or 4 bhikkhunis. Yeah, and 4 is the kind of the minimum requirement for Sangha Kamma, and then you just come together, and then you do this ceremony here. So first of all, you announce the markers. Yeah, so this is the markers. You announce that, and then you come together and you do the Sangha Kamma together afterwards. Can we use 2 bhikkhu and 2 bhikkhuni and make it 4? Not really, because remember, there's 2 different sanghas. Yeah, it always has to be either bhikkhuni or bhikkhu. It cannot be mixed. You cannot mix these things. And can we invite the bhikkhus to make the Simā for the bhikkhunis? Sure, yeah, if you wish, yeah. But it's nice to do it yourself, yeah. If you do it yourself, you kind of... Because if we don't have enough bhikkhunis. Okay, yeah, in that case, no problem. Yeah, sure. So how many is enough bhikkhunis? 4. Yeah, Sangha Kamma, always 4. There's a few exceptions. I was mentioning yesterday, the Pavarna, the ordination ceremony, and the Abana. Apart from those 3, everything else is 4. Yeah. 4 bhikkhunis or 4. That is abolishing, because you're abolishing an old Simā. And this is from the commentaries. This is how you abolish the Simā according to the commentaries, because sometimes in Thailand or Sri Lanka, because Buddhism has been here so long, sometimes you don't know if there is a old Simā there. And because you don't know, you actually go through this procedure to make absolutely sure there's no Simā there. That is the idea. The whole state. Yeah. That's the idea. That's why you do this kind of ceremonies. Personally, I don't think it's necessary. I think it's not really required. But anyway, that's kind of the commentarial or sub-commentarial or whatever standard which is being followed. Yeah. สำหรับคำถามก็คือว่าในการสมมุติสีมาของภิกษุณีเนี่ยใช้สงฆ์2 ฝ่ายซึ่งภิกษุและภิกษุณีจะต้องมีข้อกำหนดเรื่องพรรษาหรือไม่คำตอบก็คือว่าไม่มีแต่ว่าจะต้องมี4 รูปและเป็น4 รูปของแต่ละฝ่ายด้วยไม่ใช่ผสมระหว่างภิกษุ2 รูปภิกษุณี 2 รูปอันนี้ถือว่าไม่ได้ไม่ยอมรับแล้วก็ประเด็นที่น่าสนใจก็คือว่าในกรณีของศีลกายที่หลวงพี่คุณสิริพูดว่าต้องไปสวดเป็นช่องเป็นเขตหลายๆที่ท่านบอกว่าจริงๆแล้วเป็นการถอนสีมาเนื่องจากว่าศรีลังกาและไทยเนี่ยเป็นพุทธศาสนามายาวนานเราไม่แน่ใจได้ว่าพื้นที่ตรงนี้เคยมีการสมมุติสีมาก่อนหรือเปล่าเพราะฉะนั้นเพื่อความปลอดภัยไว้ก่อนก็ควรที่จะทำการถอนสีมาก่อนถึงจะสมมุติสีมาใหม่ให้ถูกต้อง In Thailand we do have rock ball but that we use as mark yes and most of Thai temple we have number 9 in the middle. I think you have answered this quite clear. Yeah. I don't think that's a problem. I think it's okay. You can have the rock ball as in the ground. The boundary. Yeah, so that's the Baddha-Simā. Yeah, I think at least 3. That's enough. Yeah. ก็จริงๆแล้วลูกที่9ก็ไม่ได้ผิดอะไรแต่ว่าเป็นลูกที่ตรงกลางก็จะไม่ได้เป็นเครื่องที่เป็นขอบเขตแต่ขอให้มีขอบเขตให้ครบแล้วก็อย่างน้อยที่สุดมี3ลูกหรือว่า3หมาย Please explain all details. That's really a pretty demanding question, isn't it? All details about Simā and the Ticivara Avipavasa Simā. Yeah. So the idea of Ticivara Avipavasa is the idea that once you have established a Simā, then you can make that into a zone whereby you are not apart from your 3 robes. Yeah, one of the problems according to the Nissaggiyā pācittiyā rules, I think it's Nissaggiyā pācittiyā 14, yeah. Nissaggiyā pācittiyā 14 and the Bhikkhuni Patimokkha. That rule means that you cannot be apart from your robe at dawn. Yeah, we're going to talk more about that rule later on. But if you have the Ticivara Avipavasa Simā, it means that as long as you and the robe are within that same area at dawn, there is no problem. You cannot be apart from your robe. And this was very useful in the old days in India, because in those days you had very large Simā. Simā could be up to 3 yojana. 3 yojana is about 50 kilometers. Yeah,
So imagine a Simā 50 kilometers. If you are in that Simā and the rope is within the Simā, you cannot be apart from your rope. So very, very useful rule. If if it is complicated to carry your rope around and these kind of things. So this is why that's why you have this idea. But these days, when you have Khandasimas and you have small Simas, it is not so useful anymore because it means that you have to be within that Khandasima or you have to be within that Simā, and the rope also has to be there, which is not very useful when the Simā is very small. คำถามอันนี้นะคะถามเกี่ยวกับเรื่องของสีมาเขตจีวราวิปวาสะซึ่งเป็นเขตที่เรียกว่าภาษาไทยเรียกเขตอยู่ปราศจากไตรจีวรว่าตกลงว่าถ้าสมมติว่าในสมัยก่อนเนี่ยมันจะเป็นประโยชน์มากเลยเนื่องจากว่ามันจะมีสิกขาบทอยู่ข้อหนึ่งนะคะที่ว่าจะต้องห้ามอยู่ปราศจากไตรจีวรชั่วข้ามคืนทีนี้เนี่ยตรงข้อเกี่ยวกับเรื่องข้อที่สีมาเนี่ยจะเป็นถ้าอยู่ในเขตสีมาเนี่ยมันจะไม่ต้องอยู่คือว่าอยู่ปราศจากได้ดังนั้นเนี่ยแปลว่าถ้าสมมติว่าสีมาใหญ่มากเลยอย่างสมัยโบราณเนี่ยมีสีมาขนาด3โยชน์ก็คือประมาณ50กิโลเมตรเนี่ยคือในพื้นที่50กิโลเมตรเนี่ยเราไม่ต้องมีจีวรครบทั้ง5ผืนน่ะเราก็คือในช่วงอันนั้นเนี่ยเราจะเอาจีวรเก็บไว้แล้วก็ไปไหนมาไหนตรงนั้นได้โดยที่ไม่ต้องจีวรครบ5ผืนแต่ว่าถ้าอยู่ในปัจจุบันนี้เนี่ยเป็นแบบขันธสีมาซึ่งสมมุติผูกเอาไว้เนี่ยเล็กนิดเดียวเองเท่ากับรอบโบสถ์อย่างเงี้ยแปลว่าเราเองเนี่ยเราก็ต้องเอาจีวรไปครบ5ผืนตลอดเวลายกเว้นว่าเวลาที่จะเข้าไปอยู่ในพื้นที่เล็กๆนั้นเท่านั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นข้อเขาเรียกว่าอะไรข้อไม่ค่อยสะดวกไม่เหมือนกับการที่จะมีสีมาขนาดใหญ่ And this is one of the reasons why these days it's very common to have a Khandasimā and a Mahāsimā, because the Khandasimā is then where you do your ceremonies, where you do the Sanghakama and these things, and then you have the Mahāsimā around. And Mahāsimā is you don't actually do any Sanghakama there. The main reason I understand why you have that one is so that then you can also have the Ticivara Abhipavasa, which then is the same as the area of the Mahāsimā around it. This is one of the reasons why you have a Mahāsimā and Khandasimā. แล้วก็อันนี้ก็น่าจะเป็นเหตุผลหนึ่งนะคะที่ทำไมถึงได้ต้องมีขันธสีมามีสีมา2แบบขันธสีมาเอาไว้สำหรับทำสังฆกรรมแล้วก็มหาสีมาก็คือพื้นที่กว้างใหญ่เลยซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องเอาจีวรไปให้ครบนะคะทั้งมี2แบบอย่างเงี้ยถึงได้เป็นประโยชน์กับในเรื่องของไม่ต้องเอาจีวรไปให้ครบ Can the Mahāsimā just be the Simā of that village? That can we make an agreement in our Sangha that our Mahāsimā will just be the boundary of this village, and so therefore within the boundary of this village then we don't need to be together with our robes at dawn. Yes, you can do that. You can make that village your Mahāsimā, but to have a Khandasimā and Mahāsimā you have to be careful, because to do these things right you have to have a buffer zone between the two Simas, yeah? So you have to establish new Simā markers, which then go first of all around your previous Baddha Simā, so that you have like a buffer zone of maybe half a meter or a meter or something like that. And then you have to have the village boundary around here as your other Simas. You have to be very clear where that boundary is around as well. And you can create a Mahāsimā according to the commentaries in that way. So if we're not clear about where our village boundary is exactly, then we can't really use that. You have to find the village boundary, and you have to find if there are roads there or whatever there is. And once you have marked it out, then you will be fine. You can do that. Yeah. คำถามก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามีคันธสีมาเล็กๆอย่างนี้แล้วก็เราก็เป็นกามาสีมาก็คือสีมาที่เป็นหมู่บ้านเราสามารถที่จะใช้ขอบเขตแห่งหมู่บ้านนี้เป็นเหมือนกับว่าพื้นที่ที่เราไม่ต้องเอาจีวร5ผืนไปด้วยอย่างนี้ได้ไหมเราท่านก็บอกว่ามันก็ได้อยู่แต่ว่าอยู่ต้องพวกเราต้องชัดเจนมากว่าขอบเขตของหมู่บ้านอันนั้นมันอยู่ตรงไหนคือเราก็ต้องไปดูว่าขอบเขตมันจบตรงไหนมันมีถนนตรงไหนอะไรแบบนี้
ถ้าเราไม่ชัดเจนเราก็ไม่สามารถที่จะใช้เขตแห่งหมู่บ้านเป็นสีมาของเราได้แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเราก็จะต้องมีระหว่างคันธสีมาของเราที่เป็นสีมาเล็กๆเราจะต้องมีช่วงเว้นประมาณระยะเว้นประมาณ1 เมตรที่ทำให้คันธสีมากับมหาสีมาไม่แตกกันถ้าเราไม่มีไอ้ช่วงตรงนั้นมันก็จะไม่ถูกต้อง The problem is that once established a Baddha-simā within the village, you cannot no longer use the village as a natural simā anymore. Because if you do that, then you're overlapping simas again. Yeah. So once you have established a Baddha-simā within the village, you also have to establish the Mahāsimā around it in a proper way. You can't just use it as a Gāmasimā, because otherwise we have the problem with overlapping simas. That is your Baddha-simā, and there is no, you cannot really use this as a Gāmasimā anymore, because if you do, you have a problem with overlapping simas. That's natural simā. If you have a buffer zone, then what you have to do is you have to establish the Gāma as a Mahāsimā rather than actually use it as a Gāmasimā. อันนี้ก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราตั้งพัทธสีมาแล้วเราไม่สามารถที่จะใช้กามาสีมาเป็นกามาสีมาได้แล้วเราก็ต้อง What is the reason that we can't use that? But because a Gāmasimā is an Abaddha-simā, it's a natural simā, yeah, which occurs in the area. But if you use this as a natural simā, then your Baddha-simā will be within that simā. So your Baddha-simā will be covered by the Gāmasimā. So you have two overlapping simas. That's why you can't use that. คือถ้าเราใช้สีมาที่เป็นสีมาตามธรรมชาติคือกามาสีมาแล้วก็ไอพัทธสีมาของเรามันจะซ้อนกันกับกามาสีมาคือมันก็จะอยู่ในระหว่างนั้น Can we consider the Baddha-simā as Khandasimā and Gāmasimā as Mahāsimā? If you want to have a Mahāsimā, you have to actually make it. You have to actually establish it as a proper simā. Because if it's a natural simā, the Gāmasimā, the idea of Gāmasimā is a natural simā. If it is a natural simā, there is no exclusion inside of it. There's no Khandasimā inside a natural simā. If it's a natural simā, a whole area inside is covered. So that's why you get a problem with two overlapping simas. So if you want to have a Mahāsimā, you have to establish it properly outside here. โอเคก็คือสรุปว่าคือถ้าเรามีกามาสีมาซึ่งเป็นสีมาตามธรรมชาติมันคลุมพื้นที่ทั้งหมดตรงนั้นเราไม่สามารถที่จะมีสีมาที่เราแต่งตั้งขึ้นเองภายในเขตนั้นแต่ถ้าสมมติว่าเราอยากจะทำสีมาใหญ่แล้วก็มีสีมาเล็กอยู่ภายในนั้นเราก็จะต้องทำเป็นมหาสีมาคือเราจะต้องกำหนดสถานที่เองแล้วก็ทำเป็นคันธสีมาหรือว่าพัทธสีมาอีกที่หนึ่งที่เล็กกว่านั้นไม่อย่างนั้นมันจะมีปัญหาว่าสีมาซ้อนกัน If we do the Baddha-simā first and like here and can we define the Mahāsimā later? Sure you can, yeah. Of course you can, yeah. So but you have to remember that if you want to have a Mahāsimā afterwards, you have to have a buffer zone, yeah? So remember that, so that there is a clear gap between the two simas, and then you can have the Mahāsimā around it. And then you have to establish it properly with nimittas in all the corners and wherever you do. Yeah. So what is quite good here is that you have a wall, yeah? So the wall is very, very handy as a simā marker. So you can use the wall as the Mahāsimā marker. Yeah, but if for the sake of Jira, isn't it better to do it large? It's really up to you. You can do whatever you feel is appropriate. Yeah, you can make it larger, but you can't do the whole of Thailand. Yeah, you can't use the whole planet. So you have to. It has to be a reasonable area. Maximum 3 ordinals. คำถามก็คือว่าถ้าสมมติว่าเราผูกสีมาเล็กๆก่อนอย่างตรงที่โบสถ์ตรงนั้นเราสามารถที่จะมาผูกสีมาใหญ่ในภายหลังได้ไหมบอกว่าได้แต่ว่าต้องจำไว้ต้องเว้นระยะระหว่างสีมาเล็กกับสีมาใหญ่คือต้องมี buffer zone แล้วก็ท่านก็บอกว่าอย่างตรงนี้เรามีรั้วอยู่ตรงนั้นอันนี้ก็สามารถที่จะใช้เป็นเขตของมหาสีมาได้ So if we would like to make it
simple. What would your suggestion? My suggestion is forget everything about Khandasimā and Mahāsimā. Just have one Simā. That's what I like. Yeah, I like to have in the old days in India where you have one large Simā and that's all you have. And that is my personal feeling is the best way. This Khandasimā, Mahāsimā thing, I think it destroys the purpose of what Simā is about. So that's what I like. But it's problematic because I know in many Buddhist countries like Thailand and Sri Lanka, it is very controversial if you make a large Simā like that, because one of the reasons is because they say, well, if you have a large Simā, you don't know if another monastic comes into the Simā, and then they say they can invalidate the Sangha. I don't think that's a problem personally. I think if one monastic happens to walk inside, you don't know about it, no problem as far as I'm concerned. But that's kind of the argument with this. The other thing, if you make a large Simā, you have to make absolutely sure that there are no other Simās in that area already. Yeah, and this is kind of the problem. So you have to, if you make a large Simā here, you have to make absolutely sure that there is no other ancient Simās in this area that you know about. So you have to ask all the monks, is there another Simā? And then you can make a large one. So we have to be careful, otherwise you may become very unpopular with the local monks, yeah? If you kind of start making large Simās and things. So you have to, it's always good to, I think for the sake of harmony, to always good to have some maybe consultation with the monks in the area, yeah? So you don't actually do things and then they kind of complain later on and say this is invalid or whatever. That's what I would recommend. But again, it's really up to you what seems appropriate in your kind of situation. อันนี้คือคำถามก็คือว่าวิธีที่จะทำให้เรื่องนี้แบบง่ายๆแบบไม่ซับซ้อนมากประมาณนั้นก็คือว่าท่านตอบว่าจริงๆเราไม่ต้องมีสีมาเล็กๆอยู่แล้วอันนั้นเป็นสิ่งที่แบบมันเป็นวิธีที่ใช้กันในสมัยนี้เพื่อที่จะป้องกันปัญหาว่าอาจจะมีคนเข้ามาในสีมาของเราในช่วงที่เราทำสังฆกรรมแล้วก็ทำให้สังฆกรรมนั้นเป็นโมฆะแต่จริงๆท่านตัวท่านเองชอบวิธีเก่าก็คือว่าเราทำสีมาใหญ่ๆที่เราบอกทุกนักบวชทุกรูปที่อยู่ในสีมานั้นเวลาเราจะทำสังฆกรรมแล้วเราก็ไปทำสังฆกรรมด้วยกันเพราะว่าการมีสีมาเล็กๆแบบนี้มันทำลายความหมายที่ว่าเราต้องเป็นประชาธิปไตยเราต้องเป็นกลุ่มที่ตัดสินใจอะไรด้วยกันทำอะไรด้วยกันซึ่งถ้าเรามีสีมาเล็กๆเราก็สามารถที่จะทำแค่กลุ่มเล็กๆเราไม่ต้องปรึกษา I would add more ประการสำคัญอันนึงคือว่าเวลาที่เราทำสมมุติสีมาเนี่ยวิธีที่ดีที่สุดเลยก็คือที่จะไม่เกิดการซ้อนทับหรือว่าเกิดปัญหาก็คือเราควรจะปรึกษาพระที่อยู่ในพื้นที่บริเวณนั้นว่ามีขอบเขตตรงนี้จะเป็นการป้องกันปัญหาการซ้อนทับ Since we're bhikkhuni and we don't do Sanghagama with the monk anyway, and if let's say if we define it as Gāmasimā, since there are only 3 bhikkhuni in this village, and if we don't consider about any other monks, then there shouldn't be any problem. But if we include them, there are problems with this 10th village. There might be 10 more Simā of the monks, right? Why 10 more Simās? I mean, there might be the Simā of the monks in this village number 10 also. Is there monks in this village? Yes. Oh, okay. Yes. Yeah. Okay. Well, then, in that case, can we define our bhikkhuni Simā as Gāmasimā when we know that there are also monks here? I think the Simās they have to be used by both sanghas. Yeah. So the bhikkhu sangha and the bhikkhuni sangha use the same kind of Simās. So you have to be careful. If you overlap, you cannot have bhikkhuni Simā which overlaps the bhikkhu Simās. It has to be, the Simās have to be completely separated. So if a bhikkhu comes into your Simā, they can use your Simā as an established Simā. Otherwise, they wouldn't be able to use your Simā. And I think the system is starting to become very complicated and difficult. So even though the bhikkhu sangha and bhikkhuni sangha are separate, still the Simās have to be used for both. So let's say we decided to do a Mahāsimā here and we chose some really large piece of land. And then, so we said, okay, let's destroy all existing Simās here. And it happened to be the Simā that some monks visiting in a neighboring monastery had already made. Then we would be destroying their Simā.
right? You can't just do that. You can't just kind of abolish somebody else's Simā. So you have to do that. You have to get the agreement of that sangha, of those monks who are there. So if we did, it wouldn't be valid. Yeah. If we just said we're going to do an abolishing Simā No, thing here. can't do that. It's the case that there are more than one location of Simā Samuti in the Mahāsimā, how to decide where to go and how to give chanda. Okay, so just to explain the question is you have a Mahāsimā, and within the Mahāsimā you have many Khandasimā. Yeah, this is the question. So the question is, if there is many Khandasimā within a Mahāsimā, how do you decide where you have to go and where to give chanda? Does everyone understand the question? Yeah, makes sense. And the answer is that because you are in the Mahāsimā, you don't have to give chanda anywhere. This is kind of the whole point of having Khandasimā. It's only when you are within the Khandasimā that you have to give your chanda. If you are in the Mahāsimā, no problem. It's only if you do Sangha Kamma within the Mahāsimā, which never happens, that you have to give chanda within that area. So the whole point of the Khandasimā is to get rid of that whole chanda business, to make things simple. ในกรณีที่มีขันธสีมาก็คือสีมาขนาดเล็กๆเนี่ยนะคะมีมากกว่า1แห่งอยู่ในมหาสีมาอันใหญ่ๆนะแล้วจะรู้ได้ไงว่าถ้าเกิดว่าจะทำสังฆกรรมแล้วเนี่ยเราจะมอบฉันทะยังไงเพื่อที่จะไปทำสังฆกรรมในขันธสีมาเล็กๆอันนั้นทีนี้ท่านอธิบายว่าเนื่องจากว่าในการที่จะทำสังฆกรรมในขันธสีมาเนี่ยมันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมอบฉันทะอยู่แล้วยกเว้นว่าจะตัดสินใจที่จะไปทำสังฆกรรมนอกขันธสีมาแต่อยู่ในขอบเขตของมหาสีมาอันนั้นเท่านั้นถึงจะต้องมีการมอบฉันทะ In case you said that once we are in the Mahāsimā, if we can't come to the Khandasimā for the Sangha Kamma, we don't need to send the chanda. But we are not present at the time when people vote. That's the point of That's the point. That's the whole point of the Khandasimā and Mahāsimā. Is that you get away from this. You get away from this requirement. Yeah. So actually, it's not a very good idea. That's why I don't like it, because it destroys the original purpose of everyone being together. Yeah. So it destroys that purpose. That's why I don't like the idea of Khandasimā and Mahāsimā. ตามที่ตัวเองเข้าใจนะก็คือว่าถ้าเป็นมหาสีมาเนี่ยเราสามารถที่จะมีคนที่เข้ามาร่วมได้เยอะที่จะมีความคิดเห็นเข้ามารวมกันเนี่ยอันนี้เป็นวัตถุประสงค์จริงๆแล้วของการที่จะมีสีมาแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่มีขันธสีมาซึ่งอาจจะมีเป็นอันย่อยที่อยู่ในมหาสีมาเนี่ยมันจะทำให้เกิดปัญหาว่าจะต้องมีความเห็นร่วมกันว่าแล้วจะไปเข้าอยู่ในขันธสีมาอันไหนซึ่งพระอาจารย์เองมองว่าท่านไม่ชอบแนวคิดเรื่องของขันธสีมาเพราะเหมือนกับมันแบ่งแยกลงแล้วมันเล็กลงแล้วคนไม่ได้เข้ามาอยู่ร่วมสังฆกรรมกันอันนี้ก็ที่ตัวเองเข้าใจ The next question is as follows: if the Khandasimā Simā Samuti, Simā Samuti means agreement on Simā, so this is actually, it refers to the Sangha Kamma that creates the Simā. Yeah, this is this idea of Simā Samuti. So if the Khandasimā Simā Samuti covers only the area of the Uposathagāra. I just want to clarify the terms so everybody understands what's going on. The Uposathagāra is the house for the Uposatha ceremony. It's the hall, the Uposatha hall basically. That's the Uposathagāra. Yeah, and according to the Vinaya, you can lay down a special samuti, a special agreement to designate a particular building as the Uposathagāra. That's what this is referring to. And there is no samuti of Mahāsimā, then the Ticivara Avipavasa area is only within the Khandasimā, or can it be within the Mahāsimā? So in this case, if there is no Mahāsimā, yeah, then it's not really a Khandasimā either, because Khandasimā and Mahāsimā go together. So if there's no Mahāsimā, it's just a Simā, and it's a Simā which is small because it is only within that particular building, which is the Uposathagāra. This is a very common thing around the Buddhist world, that you have a building which is designated for the Uposathagāra, and then you have the Simā within that room, within that building. That's what we have at Bodhinyana Monastery in Perth. Yeah, I don't like it, but we still have it. So in the four corners of the room, and that is the Simā that we use for everything in our monastery down there.
So that means, you're quite right, it means that the Ticivara Avipavasa is only within that building, yeah? Which is not very useful because you live outside, yeah? So not very useful, not very useful at all. That's actually what it then comes down to. ในกรณีที่ขอบเขตของสีมาเนี่ยมันล้อมรอบเพียงตัวอุโบสถนะคะเขตที่เรียกว่าเขตปราศจากไตรจีวรเนี่ยมันก็จะเพียงแค่อยู่ในอุโบสถเท่านั้นแต่ว่าถ้าอยู่นอกอุโบสถเนี่ยก็ต้องมีจีวรให้ครบ5จีวรอย่างก็คือคำว่าคันทสีมาคำนี้เราพูดได้เฉพาะในเมื่อเรามีมหาสีมามันเป็นคำที่ไปคู่กันมันอันนี้เพราะว่าถ้าเราไม่มีมหาสีมาอันนี้ก็ไม่ได้เรียกว่าคันทสีมาอันนี้ก็เรียกว่าเป็นสีมาของเราสีมาทั้งหมดก็อยู่ในนี้แต่ว่าในเมื่อเรามีมหาสีมาเราสามารถที่จะตั้งพื้นที่เล็กๆเป็นคันทสีมาได้ Okay, then there is a subsidiary question which goes along with the previous one, and this question is as follows: please define the area where there is no need to be with the 5 pieces of chivara in a temple where the Simā is only the Uposathagāra. So understand that question? Yeah. So how do you? So what do you have to? What is the area? That they have to need, that you need to be within to be not be apart from your 5 pieces of robe if it is only the Uposathagāra. And the way this is defined in the Vinaya, you have to go to the Nissaggiyā pācittiyā rules. Yeah. And the Nissaggiyā pācittiyā for this one is number 14 for the nuns, and the Nissaggiyā pācittiyā number 2 for the monks. It's the same rule, and this is the one which defines your relationship to your robes and whether you can be apart from your robes or not. So what does this rule say? And what this rule says, it says it depends on it. It's a very complex rule, and it's all kind of large number of factors that defines whether you are with your robe or not. One of the factors is whether the monastery you're in has a boundary around it. I'm not talking about Simā, I'm talking about if it has a clearly demarcated limit, like a road or a fence or something like that. And if it has a very clearly demarcated limit, and it is an Ekakula monastery. Ekakula means a one clan monastery, and this is defined in the commentaries. It's very, very complicated. But if that is the case, then if you are inside that monastery and the 5 robes are inside the monastery, then you are okay. ทีนี้ในกรณีที่เขตที่จะอยู่ปราศจากไตรจีวรเนี่ยในกรณีที่พระสีมามันเล็กอยู่แค่อาคารเดียวเนี่ยแล้วเขตตรงไหนที่หมายถึงว่าเราจะต้องมีจีวรทั้ง5 ผืนเนี่ยตลอดเวลานอกเวลาที่ออกนอกอุโบสถหรือเปล่าเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้าเกิดว่าพื้นที่ของวัดเนี่ยมันเป็นเอกคุลาแปลว่าเป็นตระกูลเดียวเป็นวัดตระกูลเดียวซึ่งมีอาณาเขตที่ชัดเจนเช่นมีรั้วมีอะไรเงี้ยก็มีถนนมีรั้วชัดเจนว่าคืออยู่ตรงไหนในบริเวณนั้นก็ถือว่าเป็นบริเวณที่ไม่จำเป็นที่จะต้องมีจีวรครบทั้ง5 ผืนwanted to get clear on that last question. So basically, you haven't made a Mahāsimā in that point, but because your temple is very clearly delineated where its grounds are, so even without making a delineated Simā, it still counts. Yeah. Okay. It's called enclosed. It's a difference between an enclosed and non-enclosed monastery. Okay. So if the monastery is enclosed, basically the meaning of enclosed means that it has a clear line around it, like a road or a fence or something like that. Yeah. Or a wall, or something clear. Yeah. อันนี้ก็คือความหมายก็คือว่าถึงวัดของเราไม่ได้สำนักของเราไม่ได้แบบแต่งตั้งสีมาแต่ว่ามันชัดเจนมากว่าวัดเรามันเขตของวัดมันจบตรงไหนอย่างสมมติว่าเรามีรั้วรอบวัดหรือว่าหน้าวัดมีถนนแล้วก็หลังวัดมีรั้วแบบนี้มันคือมันชัดเจนต่อทุกคนที่อยู่ในวัดนั้นว่าขอบเขตมันไปถึงไหนอย่างนี้ก็เป็นเขตที่เราสามารถอยู่ได้ปราศจากไตรจีวรได้เหมือนกัน So if it is Abaddha, is it also considered Ticivara Vipavasa? Abaddha. No, I think it has to be a Baddha. Only works for the Baddha. Yeah. ไม่เพราะว่าเฉพาะพัทธสีมาเท่านั้น
we look at the Vinaya, it always says first you create Baddha-simā, after you create the Baddha-simā, then you create Tīrthivara Avipavasa-simā. ถ้าดูในพระวินัยแล้วมันจะบอกว่าอันดับแรกต้องตั้งพัทธสีมาแล้วพอเราตั้งพัทธสีมาแล้วเราก็สามารถที่จะทำเป็นเขตที่เราสามารถอยู่ปราศจากไตรจีวร Okay, very good. So let's have a quick look at some of these ones are fairly simple, I think. So the next question here is, are lay people allowed in the Simā during the Sanghakama? This is the first one. So the answer is yes. There's no problem with lay people within the Simā. Doesn't really matter. Where you don't want to have lay people, ideally, is within the Hattapasa, yeah? So everyone is sitting within Hattapasa together doing Sanghakama. That is where lay people, even if lay person is there, doesn't actually matter. It is still valid. But ideally, there is no lay people within Hattapasa when you do the Sanghakama. คำถามต่อไปนะคะก็คือว่าคฤหัสถ์เนี่ยสามารถจะเข้าไปอยู่ในเขตที่สงฆ์กำลังทำสังฆกรรมได้หรือเปล่าอยู่ในเขตสีมาได้หรือเปล่าคำตอบก็คือว่าตราบเท่าที่เขาไม่เข้าไปอยู่ในเขตหัตถบาทของคณะสงฆ์อันนั้นก็เข้าไปอยู่ได้อยู่ในเขตอยู่ในสีมาได้แต่ห้ามเข้าอยู่ในหัตถบาทของสงฆ์ไม่ควรเข้าถ้าอยู่ในหัตถบาทสังฆกรรมก็ยังได้อยู่แต่สังฆกรรมไม่ดีคือสังฆกรรมจะไม่ได้เป็นโมฆะถ้ามีคฤหัสถ์มาอยู่ในหัตถบาทแต่ถ้าบอกว่าในกรณีที่ดีที่สุดเราก็จะทำให้คืออย่าให้คฤหัสถ์มาอยู่ในหัตถบาทของหมู่สงฆ์อันนั้นเป็นกรณีที่ดีที่สุดแต่ถึงเขาจะเข้ามาสังฆกรรมนั้นก็ยังไม่ได้เป็นโมฆะ Okay, just the last couple of questions here. The next one here is, if the boundary stone surrounds only around the building, like the Uposathagāra in Sri Lanka nowadays, does that mean that all the bhikkhus and bhikkhunis, that means that all the bhikkhus and bhikkhunis are outside the Simā anyway? Yeah, that's the whole point. Yeah, so you have it's only the Uposathagāra which is the Simā, so because people live outside, they're all outside the Simā. That's exactly right. So there is no need. There's no need for chanda when one cannot attend Sanghakama, exactly. Or if one bhikkhu bhikkhuni does not want to participate in the Sanghakama, there is no apati. Is that right? That's exactly right. Yeah. Yeah. So this is why I was saying before that this kind of destroys the whole original purpose, which is to get everyone together and to have a democratic process. The whole democratic process falls apart at that particular point. คืออันนี้ซ้ำคำถามเดิมว่าถ้าสมมติว่าเรามีสีมาเล็กๆแล้วก็ภิกษุภิกษุณีที่ไม่ได้อยู่ในสีมานั้นเขาไม่ต้องให้ฉันทะเวลาที่จะทำสังฆกรรมหรือว่าถ้าสมมติว่าเขาตัดสินเขาเลือกเองว่าฉันไม่อยากไปร่วมสังฆกรรมวันนี้เขาไม่ได้เป็นอาบัติเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ในขอบเขตแห่งสีมานั้นเพราะฉะนั้นท่านก็ย้ำว่าอันนี้ก็คือมันทำลายความหมายเดิมของการมีสีมาที่จะทำให้เราทำสังฆกรรมร่วมกันเป็นกลุ่มอย่างประชาธิปไตย The question is, in the old times, what was the purpose of chanda? So chanda is giving you consent. Yeah, what's the point of this whole chanda business? And the point is that if you don't want to go to the Sanghakama, let's say you're busy or you are sick or something like that, you can instead send your consent to whatever is done at that particular meeting. But if you think that there is something very important happening at that meeting, that you want to have your say, you want to have your vote, then you have to go. Yeah, you have to take part in the meeting. If you are sick, then what can happen is that all the monks or the nuns, they actually come to your bedside and they do the Sanghakama at your bedside instead, so to ensure that you have a vote. Otherwise, if you don't send your chanda, you are blocking the Sangha from actually making decisions. ผู้ที่เกี่ยวข้องกับการทำสังฆกรรมเนี่ยไม่สามารถที่จะเข้ามาในเขตสีมานี้ได้ก็คือว่ากรณีสมมติป่วยเนี่ยก็อาจจะต้องให้พระเนี่ยไปที่เตียงของผู้ป่วยนั้นแล้วก็ไปบุหรืออะไรก็แล้วแต่กับอันนึงก็คือว่าถ้าเราเห็นว่าการทำสังฆกรรมนั้นมีความสำคัญก็ควรจะต้องเข้าสังฆกรรมถ้าไม่เช่นนั้นก็ต้องมีการส่งผู้แทนเข้ามาทำสังฆกรรมนั้นแทน One of our group would like to know why reciting Pratimo, a junior bhikkhuni coming in and a senior bhikkhuni asked her to leave.
what is the reason for asking her to leave? A senior bhikkhuni asked the junior bhikkhuni to leave. Because Yeah. she's coming while they are reciting. Okay. So the idea is that I think the reason is because you're afraid to invalidate the sangha karma. Yeah. So if you already have a group of nuns together, one comes in the middle, then you are afraid of invalidate. That's why you're asking her to leave. But actually, for the Uposathagāra recitation, it's not really required. For the Uposathagāra recitation, if you come halfway within, you're actually allowed to just join and then continue. Provided that the number of bhikkhunis that are coming in are less than the bhikkhus that are already there, the bhikkhunis that are already there. If more bhikkhunis come, you have to start from the beginning again. Yeah, so actually it's not really required, but that's probably the reason why she asked them to leave. Yeah. คำถามก็คือว่าในระหว่างที่กำลังมีการสวดปาฏิโมกข์อยู่นั้นก็มีภิกษุณีอ่อนอาวุโสเนี่ยได้เข้ามาในการสวดแล้วก็มีภิกษุณีอาวุโสเนี่ยก็ขอร้องให้ออกไปก่อนก็อยากจะทราบว่าเหตุผลคืออะไรท่านบอกว่าเหตุผลน่าจะเป็นว่าเกรงว่าสังฆกรรมนั้นจะเป็นโมฆะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการที่มีภิกษุณีเข้ามาในระหว่างที่สวดเนี่ยถ้ามีจำนวนไม่มากกว่าภิกษุณีที่นั่งอยู่เนี่ยก็ควรจะให้เข้ามาสวดต่อเว้นแต่ว่าถ้าจำนวนที่เข้ามาเนี่ยมีมากกว่าที่กำลังสวดอยู่ก็ให้เริ่มสวด One bhikkhu or bhikkhuni is sick, then the sangha will come to her bed so that she can join. But she said that in that case, so they will be not in the Khandasimā. If there is a Khandasimā, no problem anyway. Yeah. So in that case, sick doesn't matter. Whatever, you just go to the Khandasimā, do your own thing here. If there's a Khandasimā, there's never any problem. That's the whole point of Khandasimā, is to avoid those kind of issues. Apattasimā, then we can do everywhere. Yeah, exactly. So if it is a large Baddha-simā, that's when the problem arises. Only then. Otherwise, no problems there. Yeah. คำถามก็คือว่าถ้าสมมติว่ามีภิกษุณีรูปหนึ่งป่วยกรณีที่ท่านพูดในคำถามก่อนหน้านี้ก็คือว่ามีภิกษุณีที่ป่วยแล้วก็ขอร้องให้สงฆ์ทั้งหมดไปทำสังฆกรรมตรงที่เตียงของท่านเพื่อว่าท่านจะได้แสดงความคิดเห็นแล้วก็คำถามก็คือว่าเราถ้าส่งไปที่เตียงของท่านแล้วก็ถ้าอย่างนั้นมันจะมีปัญหากับคันธสีมาที่อยู่ในอีกที่หนึ่งไหมแล้วก็คำตอบก็คือว่าก็ไม่มีปัญหาอยู่แล้วเพราะว่าการมีคันธสีมาก็ทำให้ปัญหานี้จบลงเพราะว่ามันแปลว่าเราไม่ต้องมีกลุ่มทั้งหมดอยู่ในที่ที่เรากำลังทำสังฆกรรมOka sa bandari pante, oka sa bandari pante.